Segun ekspertonan, hóbennan menor di 17 aña no ta kontagiá otro fásilmente i ta haña símptomanan leve di COVID-19, manera entre otro doló di kabes, doló di garganta, síntomanan di grip i kentura. Skol, maestronan, mayor i eigenlijk henter komunidat ta responsabel pa tuma tur medida nesesario pa evitá ku e vírùs ta plama riba nos isla. Segun nos informashon ku a yega ministerio, skolnan huntu ku nan tim a tuma diferente medida di prekoushon pa evitá ku e vírùs ta drenta den skol i plama bou di alumno i personal. Mi ke menshoná algun di e medidanan ku skolnan a tuma pa evitá ku e vírùs ta plama na skol. Klasnan, lokalnan, sea paden òf pafó, ta disponé di un wasbak. Ta tin sierto lokalidatnan ku no ta disponé di un wasbak, a buta un wasbak sea paden òf pafó i hasi un súplika na un tur pa laba man ku habon, pasobra e manera mas efektivo pa mata e vírùs ta e laba man ku habon. Den tur klas tin tambe disponibel hand sanitizer. Lokalnan i edifisionan ta ser regularmente limpiá i pa evitá tambe ku e vírùs por plama den un lokal si akaso e ta presente, a rekomendá e skolnan tambe i nan ta tuma esaki hopi na serio ku ta habri e bentananan pa sòru pa tin mas ventilashon. Tin bòrchi ku instrukshon pa rekordá tur usuario riba e reglanan di higiena. Esei ta konta tambe pa bishitantenan di skol. Pa dosentenan tin face shields òf por usa tambe tapaboka. Durante di lès den skolnan primario, skolnan avansá i tambe enseñansa di fishi ta buta atenshon na e tópiko Covid i su konsekuensianan. Dikon? Pasobra alumnonan hopi bia por fungi tambe komo ambasador pa hiba e informashon kas. Mi sa ku tin hopi hóbennan ta instruí nan mayornan kiko sí por i kiko nò. Roosternan i orario di skol ta ser adaptá pa evitá aglomerashon, prinsipalmente den enseñansa avansá, bisa SGB, i tambe den enseñansa di ofishi.